Tsopano pali kusiyana pakati pa nyama ndi munthu. Magazi amene akuperekedwa samene okhala magazi a ng'ombe kapena nkhosa kapena mbuzi kuti moyo wa munthu upulumutsidwe kapena kuti machimo a munthu achoke. Amene asokhala magazi a munthu. Maone? Nde akapereka ng'ombe machimo amakufufutidwa chaka cha mawa chifukwa amene akuti akaperekeso. Fabele vesi yamene pali nsembe imene sizaperekedwa imene inaperekedwa omwe sizaperekedwaso ndi amene ali Yesu Khristu. Ali Mulungu anakonda dziko lapansi. Atakakonda dziko lapansi lijano anatenga mwana wake obadwa yekha kankhosa kake kajano kanyamula m'madzi tonji ati kukakapereka. Ndi chomwe amakaperekera kunoti koma wina aliyense okhulupirira nkhosayo okhulupirira mwana wa Mulungu akuti asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Amen. Okay, ndizigwisa ntchito chichewa komanso ndizigwisa ntchito Chingerezi. Amen. Kuti mwina pamene sitinamve mu Chingerezi o chimene pamene sitinamve mu Chichewa chifukwa sukulu ino ndamva kuti anthu ambiri mayankhula Chizungu kwambiri. Amen. Okay. Now, choyambirira chimene ndikufuna ndikuwuzeni choena kuti palibe sukulu imene maloledwa kubwera anthu kuzayikira mawu a Mulungu sukulu imene ndikukhala chimozimozi sizimatheka. Amen. Sizimatheka kukhala chimozimozi. Chifukwa chani? Monga afotokozera sakunena kuti akuti chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu. Komanso pali nkhani ina yake ku buku la It is not Samuel. David atanyamula likasa pano pani mawu a Mulungu amene magawana. David atanyamula likasa ayapeza kuti Uriya Muhiti maphunzira ku history ku Bible knowledge. Uriya Muhiti analigwira likasa lija anapezeka wafera bomba. Kenako no likasa lija anazatilinga David kupita nayo ku nyumba kwa timamutcholo nameocha. Abati ndani anapita nayo ku nyumba kwake kwa munthu uja. Ati likasa lija atisunga nyumba muja ati munthu uja analemera chuma chimabwera chifukwa chani chati likasa limene analisunga lija. Nde ngati mawu a Mulungu akuloledwa kulakidwa pamalo mawu amene osamakhala chimozimozi. Amen. Mutonikira umbuyo munthu wankulu chimene chinapangisa kuti America ikhale yolemera chifukwa cha mawu a Mulungu omwewo. Anthu amene amachoka ku America kumabwera kumazalalikira ku Africa kuno uthenga bwino choka malo ngati amene chombo zalikira kuno chifukwa muzione pa ndalama ku America chamati in God we trust. Munaona ndalama ku America je anemba kuti in God we trust. That was the foundation of them. Nde moyo wa munthu ina aliyense Mulungu afunika akhale pasogolo. Amen. Nde lero mosadaya nthawi tifuna ndigawane nanu zinthu zina zosangalatsa chifukwa sitingakambirani nkhani yokhuza ndi Khristu osakambapo nkhani yokhuza ndi Yesu Khristu. Amen. Tikapita ku history nkhani yonse Yesu Khristu analipo kapena kulibe sitingamakangani. Ndikunama kuti Yesu Khristu analipo akunalibe munthu amene sanabwere pa dziko lapansi pano sitingakangani chifukwa history imapanga kava zimenezo. History imatuza kuti kunali munthu akuti munthuyo zina yake anali Jesus. Ati bambo yake anali Joseph, mama yake anali Maria. History imatero Popo Bible imati anabadwa kwa mayi okho osakhala kwa bambo. Ndiye zoti tikangana kuti Yesu Khristu analipo kapena kulibe zimene sizokangana chifukwa history imapanga kale kava mbali imene. Amen. So zomwe ndifuna ndikambirane ndifuna ndikuoneseni zinthu zokwanira 4 zimene Yesu Khristu anabwera kuzazichita ndipo kuzakhala m'miyoyo yanu. Ndikusimikizirani mukapa mawu amene wambi wanu sizakhaso chimozimozi nena amen. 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 So ndisanambe fotoza zinthu zifuna ndipemphere. Winese swatha kupemphera bayekha. Ambuye tikuthokozani chifukwa cha nthawi mtengo wapatali limene pamene funa tigawane zinthu zimene mwayika mitima yathu. Zimoyera tikukulolani kunena kuti muyankhule ndi chonse chimene kufuna kuyankhula mitima yathu. Maganizo athu ndi mitima yathu ndiyoseka kuti timve mawu anu zimene Yesu Khristu apemphera. Amen. Kutako to paja panali sanambe kulalikira. Mwanga ndiyamba kulalikira? Ina introduction. Amen. Alright. So chinthu choyambirira chimene Yesu Khristu anabwera kuzakhala ndi kuzakhala timanena kuti muchizungu amene kuti Lamb of God kapena iye uja anali nkhosa ya Mulungu. Amen. Kale ku Israel munthu akakuti afuna akhululukidwe machimo chomwe amachita chifukwa zimaoneka kuti palibe munthu amene amakhala woyera ndiye amatenga nsembeyo Mulungu amanena kuti ikhale aidha nkhosa ikhale ng'ombe kapena mwine ikhale mbuzi zinthu ngati zimenezi ndi anthu aja azitenge apite akaziyike pa guwa la nsembe
chaka china chilichonse anthu amene apange zimenezo kuti machimo akhululukidwe. Koma panali vuto limodzi. Mapesa kuti anthu amene anali osauka samakwanisa kupanga zimenezo. Ndiye Baibulo limatiuza kunena kuti akuti Yesu Khristu chimene anabwera kuzapanga ndi kusalalika uthenga wabwino kwa anthu osauka. Amen. Ati chimene anabwera kuzapanga ndi kusalalika uthenga wabwino kwa anthu osauka. Kodi anthu olemera sanazalalikirenso analalikira. Komano the reason cholinga chimeneyo chamazalalika kwambiri uthenga wabwino kwa anthu osauka chifukwa anthu osauka amakhala ndi kadera kawo kuti anthu osauka azikhala uko, Asamariya azikhala uko, anthu amene ino achina Herode ndi azibale awo tizikhala kumtundako. Ndiye chifukwa kuti munthu anali atachimwa kuyambira kalekale, kuyambira nthawi ya Adamu, chifukwa mukawerenga pa Roma chapter 5 verse 17 amene akuti chifukwa cha kuchimwa kwa mmodzi akuti tchimo linafika kwa wina aliyense. Tonse wina aliyense amene abadwa pa dziko lapansi amakhala ochimwa chifukwa cha munthu mmodzi amene anachimwa uja. Amen. Wina aliyense amakhala ochimwa chifukwa kuti Adamu achimwa ndati wina aliyense wakhala ochimwa. Ndiye munthu kunena kuti akhale woyera, Baibulo liuza kuti Mulungu anena kuti muzibweretsa nkhosa, muzapereka nkhosa zanu. Koma banja loyambirira la Adamu ndi Hava, banja loyambirira sanaliyambisa anthu awokha, Mulungu anayenda kuwalenga. Ndikunama? Si Baibulo limene amatiuza kuti Mulungu anamulenga Adamu ndi Hava. Banja loyambirira analenga ni Mulunguyo. Ndiye munthu amene akutenga nkhosa kukapereka kunena anthu onse akhululukidwe machimo kapena banja yake akhululukidwe machimo ni Mulungu yemweyo, chifukwa ndiye amene anabweretsa anthu kuzikula pansi. Amen. Ndiye anthu aja akamapereka nkhosa za amene akapereka nsembe ya nkhosa, akamapereka nsembe za ng'ombe, akuti chimene chimachita nkhosa zinthu zimene zimangogwirira machimo anthu. Machimo anthu aja samafufudika. Chifukwa chimene chimafunika si magazi a nyama. Mukuziwa ni kuti ku biology amene zinonto sefe ndi zolengedwa. Komano pali kusiyana pakati pa nyama ndi munthu. Magazi amene akuperekedwa samene okhala magazi a ng'ombe kapena nkhosa kapena mbuzi kuti moyo wa munthu upulumutsidwe kapena kuti machimo a munthu achoke. Amene asokhala magazi a munthu. Maone? Ndiye akapereka ng'ombe machimo amakufufutidwa chaka cha manthu amene akuti akaperekeso. Fabele verse yamene kuti pali nsembe imene sizapereke imene inaperekedwa omwe sizaperekedwaso ndi amene ali Yesu Khristu. Maone? Ndiye Mulungu ataona choncho kuti winense ndi ochimwa anakhala atumiza angelo ndovuta. Angel Michael ndovuta ndotibweza ngodula mitu anthu. Chifukwa angelo samafuna za nonsense. Amen. Angelo samafuna bweza ngodiba. Ndiye Mulungu ataona choncho Baibulo zinoti chomwe anapanga iyeyo ati dziko lapansi anali kulikonda. Baibulo matiuza choncho mukawerenga pa Yohane chapter 3 verse 16 akuti Mulungu anakonda dziko lapansi. Anakonda dziko lapansi lijano anatenga mwana wake obadwa yekha kankhosa kake kajano kanyamula m'madzi chonchi ati kukakapereka. Ndiye chomwe amakaperekera kunoti koma wina aliyense okhulupirira nkhosayo okhulupirira mwana Mulungu akuti asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Amen. Ndipaka mukawerenga buku la Yohane tiwerenge ndi amene kuwerenga Baibulo. Ena ngoda abusa Mungu yankhula bwanji osasegula Bible. Amen. Yohane chapter or John achizungu amene mufuna ulemba mutha ulemba. Yohane chapter 1 verse 29. Yohane chapter 1 verse 29. Aba Yohane atambaliza Yesu Khristu atatuka mazimuja anapita kwawo. Siku lina Yesu Khristu akuyenda ngati mmene kuyendera baba chonchimo. Chifukwa Yesu Khristu samayenda zake. Ena mwanga kuti Yesu Khristu ndoti anali kosauka basi no amangoenda musenga ngati zochita. Yesu Khristu anali munthu ophunzira kwambiri. Eri ndikunama masala. Eri sandikunama? Sindikunama. Nde Yohane chapter 3, Yohane chapter 1 verse 29. Bible ikuti pasiku losatira Yohane anaona Yesu akubwera kwa iye. Ndipo anati, taonani mwana wankhosa wa Mulungu amene ochotsa tchimo la dziko lapansi. Nkhosa zijazimakanika. Kena kuna Mulungu anatenga nkhosa yake. Ndiye Yohane akumuona Yesu Khristu akubwera ngati apo. Ono taonani nkhosa ya Mulungu imene kuchotsa machimo a munthu inenso dziko lapansi.
Ndinkalekera pena bani ndikauza kuti anakhala nafa pandanda paja ndagogo wanga palibe anakapulumutsidwa. Amen. Anakhoda achirombo agogo aine apa chikidwa pene paja chochija palibe anakapulumutsidwa. Kuteka amene akufa ndi Yesu Khristu uja. Chifukwa kamakapaka nokuza Yesu Khristu mafungo khana serious. Inu naona ni even kubada kwake. Baba manuzora nabadwa kwa mayo okha opanda bamba. Even mukalenga Bible kwa Isaiah anakamba zokuza Yesu Khristu. Isaiah chapter 53. Imakamba zokuza Yesu Khristu. Akuti naona ni namwe azakhala ndi mwana. Alipo mwana azachudwa ku Nazareth. Muone? Amene kuti afe ndi yeye. Ndiye muone Isaiah buku lake lijanalemba after zaka zokwanira kandi ma1000 angati pene Yesu Khristu akuzaonekera. Ndiye nene munthu chakubadwa. Njipaka ne Yohane siwina nazafusa. Kuti kodi inuyo kodi ndi amene Bible inalemba lija kapena amaprofeti analemba kuti kuzakhala nene kodi ndinu? Kena one Yesu Khristu anayonkha kuti mukamuuze Yohane kuti anthu osayenda akuyenda, anthu osaona akuona, anthu osamva akumva, anthu okufa akuukitsidwa. Kulamba zoti amankha kuti ndineyo. Amen. Amankha kuti ndineyo. Nde Yohane nakuti choyambirira chimene ndoforoza njani? Is a love of God. Ndi nkhosa ya Mulungu imene inaperekedwa. Haleluya. Haleluya. Kimana kuti mene anafa pantanda paja. Bible imatusa kunena kuti akuti mukawerenga buku la Yohane chapter 19. Munthu ina anambaya munthiti za Yesu Khristu. Akuti munthiti mwa Yesu Khristu munatuluka madzi ndi magazi. Akuti madzi aja anali ngati madzi aja anali osuka mitima ya anthu. Ali magazi aja anali ngati no magazi amene amapetedwa nsembe nyama zonsezi. Anali no magazi akewo. Kuna mzoti kuyambira pamenepo mpaka nakupita kusogoloko palibenso magazi amene angazaperekedwe. Chifukwa Yesu Khristu atangofa akuti unazabwera mdima. Kena kuti china zachitika china nchani?